मुख्यमंत्री जी का जो ऑनेस्टी है, मैंने और एक बार कहना चाहती हूँ, जितना भी त्रिपुरा में मुख्यमंत्री हुआ, ये पहली बार मेरा मुख्यमंत्री है जो ऑनेस्टली त्रिपुरा का विकास के लिए काम का प्रयास सबका साथ मिलना चाहती है। तो इसलिए मैं आज ये मंच से सबको अपील करता हूँ, आज से मेरा पॉलिटिकल लाइफ में मैं भारतीय जनता पार्टी के घुसकर, कोई कहती है तिप्रालैंड, कोई कहती है ग्रेटर तिप्रालैंड, लेकिन क्यों? For the safe and security of the people of Tripura, especially indigenous people. तो अगर इंडिजिनस पीपल का डेवलपमेंट चाहते, अगर इंडिजिनस पीपल का piece and security चाहते, तो आज ये भारतीय जनता party central government के साथ जुड़ के हम लोग का जितना भी जो डेवलपमेंट करना चाहिए, piece and security देना चाहिए, इसको हम एक साथ काम करेगा। वही है थानसा। कोई कहती है थानसा, मैंने थानसा नहीं कहेंगी। कोई कहती है तिप्रालैंड, ग्रेटर तिप्रालैंड, मैंने ये नहीं कहेंगी। आज मैं अनाउंस करता हूँ, जनता पार्टी की ओर से आज ये ग्रेटर तिप्रालैंड नहीं चाहिए, तिप्रालैंड नहीं चाहिए, ग्रेटर यूनिटी चाहिए। Greater unity platform is Janata Party. तो इसलिए ये त्रिपुरा का जितना भी जो डेवलपमेंट होना चाहिए, इसमें हम एक साथ आगे बढ़ना है। आज हम लोग का याद है, त्रिपुरा में क्यों आज तिप्रालैंड, ग्रेटर तिप्रालैंड क्रिएट हुआ डिमांड। एक समय था, इंडिजिनस जनजाति का आवाज को कोई नहीं सुनता, इंडिजिनस जनजाति का दुख को समझने वाला कोई गवर्नमेंट नहीं, ना त्रिपुरा गवर्नमेंट, ना भारत गवर्नमेंट। मैंने ऑब्जर्व किया मेरा लाइफ में, जो त्रिपुरा जितना भी पीछे पड़ा हुआ, हम लोग का जो इतिहास पीछे पड़ा हुआ, इसका वजह state government and central government और हम लोग का जो पीपल ऑफ त्रिपुरा, मैं कहेंगे not only Tiprasa, Wansa एंड तिप्रासा, हम लोग का सही ढंग से सही दिशा में चलना नहीं चाहता, चलना नहीं आता, इसलिए त्रिपुरा पीछे पड़ा। आज हम लोग dynamic young leadership, मुख्यमंत्री जी और हम सब मिलकर ये वांसा तिप्रासा का जो sentiment, narrow sentiment है, डेवलपमेंट को ब्लॉक करके रखा है, इसको ओवरकम करके स्वस्थ त्रिपुरा बनाना है, piece and security गठन करना है, यही है लक्ष्य। Jotono no hambai, ang kaisa kok saklaina muchungkha, miya o chini Patalma BJP o join rwmano twiwi. Tamni bagwi hwnmale bono ang swngnani se muchungrao puila. Nwng jeneba, jeneba hwnwi NRC, NRC hwnwi Bangladesh go back, go back hwnwi ebong Biplab Babuno bo Bangladesh ni Chief Minister hwnwi bono nwng sejamani. Tabole nwng Bangladesh Chief Minister ni arono thangwi miya o yakung kwlai khe blala. Nwng vote boycott, boycott hwnwi aswk bathong barmani, nini vote boycott biyang thangkha, nono rwktharwi aswk siklarok kwbangma chakri rok bo khoroksa khoroksa yakarkha, tai chakri khainai rok nini uklogo tongkha, tamo khai tamo khai rikha nwng? Obo da tamo nwng satiro Tipraland maya, nwng bo salsa chwngmaino Tipraland thangna blala, ha? Nwng Tipraland thanai rok kabo butwa, khito, tamo chini hano bangnai hwnwi nwng satika. Tamo khai tamo nini tamo development, unnoyon da na tamo bukti unnoyon, unnoyon bai ostitto rokha thansa diba? Chwng ba tamo existence no narwkna hwnwi se statehood san ble ADC area no. Chwng to alada rastro sanya ble. Nwng to jebabe saka Assam hai wngkha, NRC wngkha, aro rwkhlaijakha, tamo wngkhai rwkhlainani to hachalo se tongdi. Tabo Bangladeshi no se, Bangladeshi Chief Minister ni thani se yakung kwlai tongni khe. Tamtwi, tamni bagwi nwng aswk borokno thokokmani waisa nwng tamo wngkha TSF, IPFT, atisa swnamkha, ulo INPT thangjaokha, ulo khai nwng TPF khaijaokha, khaima ulo tabuk khai BJP se thangsio. Nono swngnani kwbangma borok swngnani dorkar. Kara hai khe thokoklaimang chalailiya. Chwng thokokmang, thokokmang paisuknaikha chini dophano. Kebo, kebo chini dophano komorya. Chwng se chini dophano komoro. Omoni bagwi joto Tiprasarok kisa uansugwi akowi samung ebong yapri selainani bata. Karon manjakmang, manjakmang 70 bosor wngkha hwnwi chwng tabukbo sai mano. Tini dolsa sannairok Tipraland saliya. Noini simi sani phaimani chwng bai, chwng sani phaimani ulo khele je Tipraland sannai se jotono potopot, potopot, potopot twrwk twrwk khai eko gura, gura, gura sal rwi rwkhlaikha. Tabuk khwnao bangni, bangni baktham wnglai tongo hwnwi. Tipraland to tai sanakliya. Tangwi le sansinai ba? Jotono chwngno tatal saui thokogwi chini dophano swkmanani bagwi se chaitoklai tongsio. Nwng meeting misil khlai maya hwnwi da jolijagwi thang abo sai maya. Nini nwng samani tongo, "Our land, our right." Nini land, nini right, Indian se chini our land wngo. Tripura khai chini state se. O state o chwng tabuk minority wngwi thangkha. Minority wngma baino chwng tabuk mungsa khlai malai liya. A minority ni yakni yokna hwnwi no statehood chwng sano. ADC area no twiwi Bharat ni constitution ni 2 and 3 article no twiwi. Tabuk kwbangma borok rok bo tongo. Agi khe sanya, ta khai bugana logi sanwi EM, MDC rok wngwi tongkha. Tabuk aro bo political wnglai tongo, thwnglai tongo. Je soi soi Tipraland sanai rok khai dusu dulliya khwnao ang, tamo sarok nukya, tamo sarok, are ni sarok le dude dulba, khobor de rwba, bahai khe bono bad khai toni mano, a mangse chesta wnglai tongo, hwnkhe omo bahai khe thansa ni proshno phai. Thansa hwnkhe bahai khe thansa bo? Je thansa hwnwi sanai rokno bo ang swngna muchung ta, nini thansa ni meaning tamo? Thansa khe bai jotono se hamjaknani bwle, nwng hamjakmung kwrwi khai mungsa khlai maya. Nwng jese phano saka saka salai tongdi. Aboni bagwino jotono tabuk sicha di, khunju kai di, mokol bai kaham kai phiyogwi nai di. Tabuk je chalbaji khlaimani 2023 Bidhan Sabha o bahai khe MLA montri wngwi khomota thangnani oro se tabuk competition wnglai tongo. Oro chwng competition wnglaiya. Chini dophano bahai khe mwthangnai, ang bahai khe tek khlaiwi ani dophano, chini dophano mwthangwi man, aro competition khaiya. Tamo competition khai, ang bahai MLA wngnai, ang bahai MDC wngnai, aro se competition. Bahai khe tabuk ang bugrani sai kwplai wng thang manai, bono bahai khe kasui manai, abo bo kaisa bini obo uddesho bwle, bo miya BJP thangmani. Bugrano bahai khe kasunani, bugrani yakungo bahai khe ruwa bai tanani, abo se bini kaisa tactics, ebong bono tabuk BJP rok yago duli nakha, nok bai nok, a bai a chalaina bagwi. Obono tabuk bono belai khe bolainani kokya, kirina bo kokya, nukjagano bo bwswk twng logwi tongman BJP o. Abo se borok proshno khaidi. Bono onek khaidi tongle nwng nini NRC biyang thangkha. Jeniba Bangladesh go back, tawkha abo pogwi thangkha, abo to hujagwi thangya bwle. Aboni bagwino joto Tiprasa ebong wng jat jatni khai tongnairok kaham kai mokol kaidi, khunju kaichomdi, ahai khe le wngliya, mol pai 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 thang tongo, chini dopharok komorwi tongo. Aswkno jotono hambai.